Assalamualaikum sanak ajomin kasadonya. Ba kabar sanak, lai sehat-sehat jo. Semoga sanak nan menonton videoku dalam keadaan sehat, amin. Untuk sanak nan alun subscribe silahkan di subscribe dulu akun ko sanak. Jangan lupa di follow akun TikTok, Instagram dan Facebook CCTV, Pariaman Sanak. Share sebanyak-banyaknya sanak. Mau kasih banyak sanak sabalunnya. Kali ko ajomin na ajak sanak raum puta-puta Pariaman. Perjalanan kitung mulai dari Kelurahan Jati Hilir. Untuk video selengkapnya tonton sampai habis yo sanak. Kitu memasuki desa Rawang. Cuaca paneh bana sanak pas ajomin merekamku. Sabalah kida SMA 2 Pariaman. Ado sanak ajomin nan sekolah atau alumni dari SMA 2 tu. Sabalah suk SMPN 4 Pariaman. Ado sanak ajomin dan sekolah Karaju atau alumni SMPN 4 Pariaman ko. Sabalah suk SDN 4 Rawang. Sabalah kida makam pahlawan. Pas di depan ko SMK plus BNM. Kini kitu di Kelurahan Kampung Jawa 1. Sabalah sub SDN 8 Kampung Jawa 1. Kini kita memasuki Kelurahan Jawi-Jawi 1.
Kini, kita memasuki kampung baru. Sabalah Suk SDN 17 Kampung Baru. Sabalah Kida SMPN 2 Pariaman. Sabalah Sukar SU Pariaman. Sabalah Suk SMAN 1 Pariaman. Simpang 4 Parapat. Kebetulan dapet lampu merah kito sana. Sabamong buyo sana. Kalau ada sanak nan karajo, atau sekolah, atau alumni sekolah nan Wakspil tadi, silahkan berkomentar sana.
Simpang Tabui, Dapek Pulau Wak lampu merah liak sanak. Sabah Maunggu liak sanak. Sabana angek garang Pariaman beberapa hari ko sanak. Ditampak sanak bah cuacanyo. Dari meja penonton ajomin ko sanak. Cola ketikan sanak di kolom komentar. Manu tahu adonang dari luar negeri bagaikan. Yo agak lama monggu lampu hijau new sanak a. Akhirnya hijau juo sanak, kita lanjutkan kembali perjalanannya. Kini kita lah tiba di Pasar Pariaman. Sabalah Suo SMPN 1 Pariaman. Ko masuk di lingkungan kantor DPR di Kabupaten Padang Pariaman Kito sana. Jembatan Biru. Sabalah tidak talau Grand Park sana, Tampek wisata. Sabalah Kida MTSN 1 Pariaman.
Sekian dulu video Ajomin kali Ko Sanak. Nantikan video Ajomin berikutnya.